Ti'n ôl? Gwerch wain o Swener? Wel... Chi di symud ymlaen? Ie. Lle ti di bod? Wel, fi wedi bod... Do, eich i rhywle. Nawr fi wedi dod allan o'r bocs. Na, fi wedi bod yn brysur. Fi wedi bod yn ffilmio cyfres newydd ar gyfer Sgwrs, ond na gyd wedai. Ti'n cael sôn unrhyw beth yma? Sa'n cael gweud dim byd. Dim byd? Na, fi wedi bod yn cwrdd â lot o bobl newydd, cwrdd â celebs. Gei di weid rhywbeth amdano fe? Na. Rhywbeth arall? Dim byd. Teitl? Na. Llinos. Gei di sôn am golffio? Ie, gai sôn am golffio. Ie. Ers ma'n i weld yr gyfres... Gyfres newydd, fydd yn dechrau diwedd Ebrill. O, gei di weid hwnna? Ie, ond na fe, sa'n gallu fi wedi arwyddo rhyw llythyr dweud na i ddim gweud dim byd. Right. Felly, pa'r gofyn fi to, achos ti'n gwybod fi. Golffio. Mi oedd Jonathan yna, mae yn ôl, dyma ni. Right, Jonathan Davies. Beth... Si ar y gweill yn y Wel, trydydd gyfres o golffio yn dechrau awr unfed ar 10 ar Sgwrs. Wrth gwrs, mae'n flwyddyn fawr i olffwyr. Beth sy'n digwydd ta? Achos mae'r cwpan Rider yn dod i Gymru! Ie! A mae Tiger Woods yn ôl. Ydy, wel ie, mae wedi cyhoeddi dros yma bod e'n ôl yn chwarae'r Masters yn mis Ebrill. Felly yn amlwg mae fe wedi bod yn ymarfer a wedyn mae'n debygol fydd yn y cwpan Rider. Mae hwnna'n gret i'r Banc y Bwriaeth, ydy? O, ffantastig. Wel, ddim yn... Ydy, ond mae tîm Ewrop yn mynd i fod yn ffantastig ta beth. Wedyn dim ots os y Tiger yna yn y beidio, ond mae'n mynd i fod yn gret. Fi'n rili'n edrych ymlaen. Mae'r gyfres yn dechrau cyntaf 10 o Awst, a wedyn mae'n mynd am 8 wythnos, a syth drwodd at yr cwpan Rider, wedyn fydd yna fel rhaglenni uchafbwyntiau gyda'r nos. Ys na unrhyw dalent Cymreig yn y Banc y Bwriaeth o gwbl? Wel, yn anffodus, na... Ti'n chwarae ar y cwpan Rider? Wel, t'ma, na, fes nhw ddim eisiau fi chwarae fel. Na, wel, t'ma, mae pobl Bradley Dredge, mae wedi cael tymor sal, really. Mae yna fwy newydd ifanc o'r enw Rhys Davies sydd yn anhygol. Mae fe yn mynd i fod yn ffantastig, ond bod yn rhy ifanc dibrofiad i chwarae yn y cwpan Rider. Oce, ti'n brysur ar y degfed o'r Orffennaf o gwbl? Ti'n ffansi cwrdd yn y bai? Wel, ie, coffi, falle? Ie, fyswn ni'n gallu. Wel, na, fi'n priodi ar y degfed. Ie. Wyt ti? Ydw. Sa'n meddwl bod neb yn gwybod hynna, achos fi byth yn siarad. Ydy'r boi na'n gwybod? O, drych ar hyn. Dim y boi na, ti ôl? Na, boi yna fi'n priodi. Mae un cyn, ond Hugh Gapper fyna? Ie, dyna fe. Ie? Edrych mlaen? Ie, o drych ar y llun yna. Sy'n gallu ffeindio llun gwell. Ond na'r peth reit, mae hyn yn so... Sa'n gwybod os mae'n... O, dim os mae'n gwylio. Achos, dyw e ddim yn dda iawn yn cael luned i tynnu. Felly, da ni'n gorfod cael rhyw fath o ymarfer. Ond mae dyn ni fel wefan sydd yn mynd dy'r briodas, a oedd rhaid ni gael llun ohonyn ni'n dau. A dyn oedden ni'n mynd trwy lluniau ni gyd, ond doedd na ddim llun da o ni'n dau gyda'n gilydd. Achos mae hi'n wastad, dyn nhw'n heina to pan ti'n cael llun, mae wastad yn gwneud gwyneb gwirion, t'ma? Mae'r boi'n yn gwenu, ti ôl, ta be? Mae e'n gwybod sut gwenu. Ie, fe gallu dod yn y lluniau. Ond wedyn oedd rhaid ni dynnu llun just yn arbennig ar gyfer y wefan. A ti wedi trefnu pob dim ta? Ie, pob dim yn barod. Ffrog? Ie. Ie? Ie, sa'n gweud dim am y ffrog. Wel, ni wedi ffindo llun cyfrinachol, wnaethon ni ffindo gwell bod chi ddim. Wel, wnaethon ni ffindo hwn o'r siop. O, ie! Dyna'r un? Mae fe union fel yna. Mae hwnna edrych... Wel, drych ar hwnna. Ar gacen! O, na. Ydy, mae'n edrych fel Charlene o Neighbours. Fi ddim yn siŵr. Na, ar gwall. Nid gwall fi yw hwnna. Gwall pwy yw hwnna? Dim dy bendi hwn, ti'n fel hyn? Ie, na. Sori adro graffeg, ond... Na, dyw'r ffrog ddim byd tebyg i hwnna. Na? Na. Oce, ond wrth gwrs nawr, ti wedi gadael 1 o 5, dweud? Felly, ni'n mynd i edrych ar the best bits di yn y man, ond... O, na, dyma ni'n mynd. Ti'n gallu cofio'r rai? O, ti'n fe, fi'n gwneud gymaint dros y blynyddoedd. I gyneiniad. Reit, uchafbwyntiau, ffantastig. Nes i weithio ar rhaglen am fel dros 5 mlynedd. Ges i gwrdd â loads o celebs. Helo. Fel Rhydyn Phillips. So, Iwan Griffiths, Matthew Rees, mynd i LA, mynd i Canada, David Davies. Stephen Jones, dim O'Leary. Oce, pawb yn licio montage nawr. Dyma, montage, Llinos Lee. Gyda fo Ebrill. Fi eisiau chwerthin. Dwi wedi cyffroi gyfant. Os i ni'n cael hwyl yma. High School Musical 3!
pryd mae dy ti dros... Siwr yma. Llinos ti mor hyfryd. Agor ar drws y can. Dwi'n ddim yn ddechrau da. Ti'n eisiau boddi? Tro? Come on, David! Me! Oh, no! Oh, yeah! Iechyd da. Excuse me, madam, it's time to go now. Be? Gadael? Gadael fi ddim bod o ddifri! Na! Sorry, gadael! Na! Sa'i moyn gadael! Na! Dyma fi mynd. So wish! Llinos Lee. Wow! Na ni? It's lot o bethau fyna. O, lot o bethau. Unrhyw beth yn sefyll mas fyna? O'n i di ngofio mae Shell suit gyda David Davies. O ie, wel gan bod fi dod o'r Barry. Ie. Sana Gwyn, Shell That's suit. right, Sorry, pobl Barry Beinos. Ie, oedd hwnna'n hwyl. O, dringo, y sialense. Ie. Ti'n cofio'r sialense? Ie. Na, o'n i ddim yn hoffi heina. Ond, t'wo? Co-steering. Co-steering. Mae gymaint o bethau fyna. Ti ar DVD Gavin a Stacey fynd, dweud? O, hwnna, di'r eich Ail-gyfres. pwynt. Ie, ail-gyfres, DVD Gavin a Stacey. Oedd hwnna'n ddiwrnod anhygol i fi, yn cael mynd ar y set a cael cwrdd ar cast i gyd. Na, oedd yn dda. Ond, fel fi'n gweud, fi wedi cael gwneud gymaint o bethau gwych. A dwi mor ddiolchgar am y cyfle, a mae dwi'n gret. Ti'n diolch i'r crew? Diolch i'r crew, ie! Diolch yma. Na, fi wedi gwneud ffrindiau am byth fan hyn. Ti'n diolch i Gawri'n go iawn? Yes, da fi neb yn gweithio'n mynd gwybod, dim mwy. Maen nhw'n diolchgar. Helo pawb. Felly, gawn ni weld mwy o Llinos Lee yn y quiz Miss Cystadleuol. Ie, quiz! Oce, am y tro. Diolch yn fawr iawn, Llinos Lee!